Obi. Obi. Aminu. Na why I need all these politicians, they all dey misbehave. Aminu. Yes, sir. You are here. Yes, sir. I just say, and na you I bin wan come meet. I dey teach something, and I wasn't happy. I've been around waiting for you. Have you finished sorting the whole thing? Yeah, yeah, finish sorting the whole thing, but we need to reply this man dey call El-Rufai. El-Rufai just dey talk anyhow for internet. I just dey see the video now. E dey talk say you be actor. Who does that? A whole leading presidential I mean, candidate. Calm down. Calm down. I know if you see that thing, you'll not be happy. That's the reason why I saw it. I just kept it. Sir, but we need to reply this. How you go talk say Is this how you want to be a leader? Say, if madman pursue you today now, you sef you turn back tomorrow, begin dey pursue am. Sir, but you know say you be leading presidential candidate. El-Rufai go just come dey talk anyhow. He say you, Sama, he say you be actor, that you should be entertainer. You see something? If El-Rufai say I'm an actor, he has not gone out of the line. Are you playing? You see all these things wey you see all these people dey do today, in Edo, Shanti, whatever, and all these people, na we start am. Continue. Are you serious? Is that you don do entertainment before? I don't know that. I told you I went to Nsukka. Yes, you went to UNN. Everybody. I was a very funny comedian in school. Sir, are you serious? Look at this man. You don't even know what you're saying. Sir, sir, give me one. Sir, give me one. Give me one. You want to hear one? Sir, give me one. I'll give you one. Sir, tell me. Listen. You know the thing wey they call "Don't Leave Me"? Yes, "Don't Leave Me." Who were the people who started it? You started "Don't Leave Me." Sir, give me one. Yeah, I give you one. You will not want to leave me. Sir, I will not leave you. We die here. Okay, listen. Listen. I advise people, when money enter your hand, Yes, sir. you try and do what? You invest. Invest. You invest. Are you getting me now? Yes, sir. Now, there's this friend of mine. He collect 5 months salary. He come carry him guys, they go club now. They come go dey dorime. As they dorime finish, when money reach, my guy check his account balance. No dorime. Don't leave me, don't leave me. You don't know. Sir, El-Rufai no dey. You don't know. That's why they look all these people. Sir, don't leave me. You don't know. Sir, sir, give me one again. Okay. Okay, I give you this one now. Take it. Yes, sir. In the year 2022, Yes. do you know Nigeria was like animal kingdom? Yes. You know? Yes. Because during Sallah last year, if you notice, the price of ram now go up from 65,000 to 150,000. From 70,000 to 200,000. Now you can see say to buy ram no be chicken change. To buy ram no be chicken change. Because na those people wey get money buy ram, na im be the goat. Don't leave. You don't know. You don't know. Sir, stay with me. You see, I tell you Sir, I don't need to reply Rufai. Sir, Why will I reply Rufai? I just forgive him because of his shortcomings. You forgive Rufai because of his shortcomings. Rufai, shortcomings. Sir, don't leave me, sir. In short, shut up. Subhanallah, Sanu. I mean, you see why Oga no dey like play with boy? Sorry, sir, I no mean to say shut up. I'm just Because I say shortcoming, you give me shut up. You are trying to run. This your life. Aminu. Aminu. You will not learn. You will not learn. Sorry. So let me go and sort some things out. Ulaba. You must learn a lot.